Un rancher solitaire trouva une jeune fille apache pendue à un arbre avec une pancarte « L'homme blanc ne pardonne pas ». Sous le soleil impitoyable du Nouveau-Mexique, Calder Wyatt chevauchait à un rythme lent et régulier, la poussière se soulevant à chaque pas de sa jument fatiguée. Il traquait une vache égarée depuis une demi-journée, les traces s'effaçant dans la terre craquelée. Le silence ici était sacré, rompu seulement par le léger grincement du cuir, le sifflement du vent et l'appel occasionnel d'un faucon lointain. Calder aimait cela ainsi, seul, calme, prévisible. Mais soudain il l'entendit, si faible que cela aurait pu être le vent, un son comme une respiration qui avait oublié comment respirer. Il se figea en selle, la tête penchée, le cœur ralentissant. Cela revint, un gémissement faible et aigu comme un fil sur le point de se rompre. Il descendit rapidement, attachant les rênes à une branche morte. Avec son fusil en bandoulière, il avança à travers les genévriers rabougris et les rochers jusqu'à une clairière entourée de vieux peupliers cotonniers. Et là, sous l'arbre le plus ancien, il la vit. Elle était pendue par les poignets, les bras tendus au-dessus de la tête, le corps flasque comme une poupée brisée. Ses pieds touchaient à peine la terre. Sa peau était hâlée par le soleil et couverte de poussière, ses longs cheveux noirs emmêlés de sueur et de sang. Sa poitrine se soulevait en respiration superficielle et irrégulière, mais elle était vivante. Les yeux de Calder se posèrent sur la pancarte rudimentaire clouée à l'arbre au-dessus de sa tête. Les mots étaient écrits en peinture rouge épaisse, rageur et irrégulier, « L'homme blanc ne pardonne pas ». Il recula involontairement, la bile montant dans sa gorge. L'air s'épaissit. Un avertissement, un message, une malédiction. Il jeta un regard autour de lui, scrutant les crêtes et les rochers. Aucun mouvement, aucun son, juste le vent effleurant les feuilles mortes comme des murmures. Sa main se posa sur le couteau à sa ceinture. « Seigneur, murmura-t-il. Qu'est-ce qu'ils t'ont fait ?» La jeune fille remua à peine. Sa tête retomba en avant et il vit les marques brûlantes là où la corde mordait ses poignets. Il déglutit difficilement. « Tu m'entends, petite ?» demanda-t-il d'une voix rauque. Pas de réponse. « Je ne suis pas là pour te faire du mal, » dit-il plus doucement, presque pour lui-même, ses bottes craquant sur le sol alors qu'il s'approchait. Il pouvait voir son visage maintenant, jeune, peut-être 18 ans, avec un front haut et une mâchoire forte, les joues creusées par la soif. Du sang séché sur sa lèvre. Il leva la main, toucha la corde. C'était de la fibre de mesquite tordue, rude et vieille. Ceux qui l'avaient attachée voulaient qu'elle souffre, pas seulement qu'elle pende. Il sortit son couteau. Ses doigts tremblèrent. Cette pancarte lui hurlait dessus. Il entendait des échos de choses qu'il n'avait jamais dites, jamais faites. Et pourtant, cela le rendait coupable. Cela le faisait hésiter. Mais elle gémit à nouveau, et ce son le défie. Maudits soient-ils tous, murmura-t-il, la lame glissant dans la corde. Je ne suis pas comme ça. D'un coup ferme, la corde céda. Elle tomba en avant, et il la rattrapa juste à temps. Son corps était chaud, brûlant même, et léger dans ses bras, comme si elle n'avait plus d'os. Ses yeux s'entr'ouvrirent, sombres, effrayés, flous. Calder l'allongea au sol, un genou dans la poussière. Il versa de l'eau de sa gourde sur un chiffon et tamponna ses lèvres craquelées. « Doucement, dit-il. Tu es en sécurité, du moins pour le moment. » Elle cligna des yeux une fois, puis deux, toujours sans mots, mais sa main s'accrocha faiblement à sa manche. Il regarda la pancarte une dernière fois, puis elle. Il ôta son manteau et le posa sur ses épaules. « Tu as un nom ?» demanda-t-il doucement. « Rien. »« On t'en trouvera un, alors ?» murmura-t-il. Il se leva, la soulevant avec effort, la portant comme quelque chose pas encore brisé. « Mais pour l'instant, tu es avec moi. » Et sur ces mots, Calder Wyatt repartit dans la wilderness, portant une jeune fille marquée pour la mort et un secret assez lourd pour pendre un homme. Le soleil déclinait quand Calder atteignit son ranch, un modeste avant-poste accroché aux confins d'un désert trop obstiné pour oublier la violence. Un seul moulin avant grinçait au bord de la clôture, et la vieille grange s'affaissait comme si elle pleurait quelque chose. La maison n'était qu'une pièce avec un grenier, le toit rapiécé de tôles anciennes, mais elle tenait solide et honnête, comme l'homme qui l'avait bâtie. Calder descendit la jeune fille de la selle et la porta à l'intérieur. Elle était fiévreuse, la tête contre sa poitrine, ses respirations comme des feuilles sèches sur un sol de pierre. Il l'allongea sur le lit de camp et ôta le manteau, veillant à ne pas l'effrayer.
Ses yeux s'entr'ouvrirent un instant, sombres, grands et lointains, mais il le regardait. La lanterne vacillait contre les murs tandis qu'il versait de l'eau dans une bassine métallique et la posait près de ses pieds. Il prit un chiffon propre sur une étagère et s'agenouilla. Ses jambes étaient meurtries, écorchées, une cheville gonflée, les marques de cordes aux poignets comme des brûlures. « Je ne vais pas te faire mal, » dit-il, plus pour briser le silence que dans l'attente d'une réponse. « Je nettoie un peu. » Il trempa le chiffon dans l'eau tiède et l'essora. Puis, lentement, avec révérence, il prit son pied droit et le posa dans la bassine. Elle tressaillit à peine. Il s'arrêta, attendit. Quand elle ne se retira pas, il commença à laver la poussière et le sang de sa peau, ses gestes doux, précis, comme s'il touchait quelque chose de sacré. L'eau devint rouge et brune. Il travailla en silence, évitant de croiser son regard trop longtemps, bien qu'il le sentît sur lui, comme une lame à moitié tirée, incertaine de frapper ou de tomber. Ses lèvres s'entr'ouvrirent une fois, comme pour parler, mais aucun son ne vint. « Je suppose que tu ne parles pas beaucoup, » murmura-t-il, sans méchanceté. « Ça va. Le silence vaut mieux que la plupart des choses, la plupart des jours. » Il finit le premier pied, puis l'autre. Elle le laissa faire. Quand ce fut terminé, il les enveloppa de bandes de tissu doux et posa ses pieds sur une couverture pliée. « Tu me rappelles une rivière près de laquelle je campais autrefois, » dit-il doucement, presque pour lui-même. Sèche la plupart de l'année. Paraissait morte, mais après les pluies, elle coulait vite et profonde. Elle avait un nom, mais les locaux l'appelaient le serpent silencieux. Je ne sais pas pourquoi, juste silencieux. Il la regarda à nouveau, étudiant ses traits à la lumière de la lanterne, pommettes acérées comme des crêtes, lèvres craquelées mais pleines, cils sombres épais de sable. Elle était jeune, trop jeune pour cette souffrance. Mais il y avait quelque chose d'ancien derrière ses yeux, quelque chose qui ne reculait pas devant la douleur, qu'il attendait seulement de passer. « Je t'appellerai Léna, » dit-il doucement. « Pour l'instant. Tu ressembles à une Helena. Silencieuse mais forte. » Elle cligna des yeux lentement. Pas de protestation. Pas d'approbation, juste la respiration. Calder se leva, main mouillée, et prit une couverture pour la couvrir. Il l'aborda autour de ses épaules, puis recula. « Si tu as faim, il y a des haricots. » Pas grand-chose, mais mieux que rien. Toujours pas de réponse. Il prit son sac de couchage et le traîna vers la porte. Il dormirait près de la grange cette nuit. Pour lui laisser de l'espace. Il n'était pas convenable qu'elle soit observée par un étranger, surtout pas un avec du sang dans son passé et des questions dans les yeux. Avant de sortir, il la regarda une dernière fois. Elle s'était légèrement déplacée, yeux fermés, lèvres ne tremblant plus. La bassine était encore près du lit, teintée de ce qui lui avait été fait. Il la prit et la vida dehors, regardant l'eau s'infiltrer dans la terre assoiffée. À l'intérieur, elle rêvait de feu, de chevaux, de cordes coupant le ciel, et de mains rudes mais douces lavant la douleur sans rien demander en retour. Les jours suivants s'écoulèrent au rythme lent de la vie du désert, mais le silence dans la maison était différent maintenant, plus épais, chargé de quelque chose juste hors de portée. Léna, comme Calder l'appelait encore, mangeait quand il apportait la nourriture, quoique peu. Elle se déplaçait avec prudence, les yeux toujours alertes, la posture tendue comme un animal trop longtemps en cage. Elle ne parlait jamais, mais il la surprenait à le regarder quand elle pensait qu'il ne le remarquerait pas. La nuit, Calder lui laissait le lit et allait à la grange, son fusil à côté. Il prétendait que c'était pour lui donner de l'espace. Mais la vérité était plus compliquée. Il avait peur, pas d'elle, mais de ce que sa présence signifiait. Cette pancarte sur l'arbre brûlait encore dans son esprit, l'homme blanc ne pardonne pas, ceux qui l'avaient écrite voulaient qu'elle meure lentement, et il pourrait encore venir. Ce fut 3 matins plus tard qu'il vit la première empreinte de botte, un peu plus petite que la sienne, plus récente, orientée vers la grange. Calder s'accroupit dans la terre dure et étudia le talon, modèle militaire, cavalerie. L'empreinte était fraîche, pas plus de quelques heures. Il se releva lentement, scrutant la ligne de crête, rien que de la sauge et des mirages de chaleur. À l'intérieur, Léna était assise près de la fenêtre, immobile et silencieuse. Elle ne le regarda pas quand il entra, mais son corps se tendit. « Tu as vu quelqu'un » demanda-t-il. Elle ne dit rien, serrant seulement la couverture autour de ses épaules. « Je crois qu'on a de la compagnie » murmura Calder, plus pour lui-même.
Ce soir-là, il garda la lanterne basse et resta sur le porche, fusil sur les genoux. Le vent était tombé. Les coyotes hurlaient au loin, les étoiles apparaissaient comme des fantômes qui s'éveillaient. Léna ne dormait pas. Il l'entendait bouger à l'intérieur, arpentant le sol en cercle lent. Ce fut vers midi le lendemain qu'arriva le cavalier. La poussière tourbillonnait derrière le cheval alezan. L'homme portait le bleu et or de la cavalerie américaine. Son fusil était dans son étui, son chapeau bas, sa mâchoire ombrée de barbe. Calder descendit du porche, une main reposant nonchalamment sur sa ceinture. Le soldat arrêta son cheval et plissa les yeux. « Wyatt ?»« Ça dépend qui demande. »« Lieutenant Graham, poste de Dusthollow. On traque une fugitive. » L'homme sortit un avis plié de sa poche et le tendit. « Vous avez vu celle-là » Calder prit le papier, sachant déjà ce qu'il montrerait. Un croquis grossier d'une jeune apache, yeux vifs, longs cheveux, les mots « recherché pour meurtre et évasion, dangereuse. Récompense, 5 cents. » Calder leva lentement les yeux. « Je ne peux pas dire que oui. »« Vous êtes sûr ?» demanda le soldat, se penchant en avant. Petite, silencieuse, peut-être blessée, peut-être cachée. On pense qu'elle a été secourue ou enlevée par quelqu'un près des Cotton Woods Flats. Calder tint le papier un instant de plus, puis le plia et le rendit. « Je n'ai vu que des lapins et une vache qui n'écoutent rien. » Le lieutenant Graham plissa les yeux. « Ce n'est pas juste une fugitive, monsieur Wyatt. Elle fait partie d'un groupe violent. Des sauvages. Cette pancarte qu'ils ont laissée, ils le pensent vraiment. » La mâchoire de Calder se serra. « Si je vois quelque chose, je ferai passer le mot. » Le soldat l'observa un moment encore, puis hocha la tête et tourna son cheval. « Faites-le. » Calder le regarda partir jusqu'à ce que la poussière disparaisse. À l'intérieur, Léna se tenait juste derrière le rideau. Elle avait tout entendu. Elle le fixait, immobile. Il entra, ôta son chapeau et l'appuya contre la porte. « Ils sont venus chercher, m'ont montré un papier, dit que tu étais recherché. » Elle ne parla pas, je leur ai dit non. Ses yeux se rétrécirent, confus, soupçonneux. « Je ne sais pas ce que tu as fait, Léna. Et peut-être qu'un jour tu me le diras, mais ici un homme fait des choix. J'ai fait le mien. » Il se tourna vers le poêle, prétendant remuer les haricots déjà prêts. Derrière lui, elle bougea à peine, un petit souffle. Et en cet instant, la confiance élargit un peu plus le silence. L'après-midi, le soleil était bas, projetant de longues ombres sur la cour tandis que le vent s'adoucissait. La journée avait été étrange, trop calme, comme si le désert retenait son souffle. Calder était assis sur le porche, aiguisant son couteau avec des mouvements lents et rythmés. Chaque passage de l'acier sur la pierre résonnait faiblement dans la cour ouverte. Il se concentrait plus sur le mouvement que sur la lame, comme si la répétition pouvait empêcher ses pensées de dériver trop loin vers la femme à l'intérieur. Dormant. Ou pas. Il s'arrêta, la tête penchée. Un faible craquement de pas sur le gravier. Pas un coyote, pas un cheval, quelque chose de plus léger, humain. Il leva les yeux. Léna était dehors. C'était la première fois qu'elle franchissait le seuil seule depuis qu'il l'avait ramenée. Ses pieds nus touchaient la terre avec hésitation, comme pour tester si elle la soutiendrait encore. La couverture tissée qu'il avait laissée plier au bord de son lit pendait de ses épaules, traînant comme une seconde peau. Elle marchait lentement, ses pas inégaux mais déterminés vers l'extrémité de la cour où la grange veillait. Calder posa le couteau, sans bouger d'abord. Il l'observait, ne voulant pas briser l'instant. Elle paraissait plus petite à la lumière, plus fragile, et pourtant sa démarche avait changé. Elle ne fuyait pas. Elle reclamait. Elle atteignit un coin de terre nu près de la grange, balayé par le vent. Là, elle s'agenouilla avec soin, comme devant quelque chose de sacré, et laissa la couverture glisser à ses coudes. Ses doigts bougèrent avec intention. Elle prit un bâton et commença à dessiner dans la poussière. Alors seulement Calder se leva. Il s'approcha lentement, botte silencieuse, lui laissant de l'espace. Il se tint à quelques pas derrière, regardant sa main tracer des lignes dans la terre. Dans la poussière, elle avait dessiné un oiseau. Elle déployait en plein vol, mais des flammes l'encerclaient comme une couronne brûlante. Les lignes étaient audacieuses et acérées, pleines de tension. L'oiseau semblait vivant et agonisant,
ses ailes pointaient vers le haut, comme pour échapper au feu aussi élevé. Calder avait vu la guerre, des symboles gravés sur des fusils et brûlés dans la peau. Mais cela était plus ancien, un cri, une prière. Il s'accroupit à côté d'elle, voix basse et respectueuse. « Qu'est-ce que c'est » Léna ne leva pas les yeux. Son visage resta immobile, concentré sur le dessin. Long moment de silence, comme si elle décidait de libérer le souvenir. Puis elle parla. « Oiseau dans le feu, dit-elle, voix sèche et craquelée comme les lits de rivière en été. Signe de mon peuple. » Calder resta silencieux, les yeux rivés sur l'image. Elle toucha le centre de l'oiseau avec le bâton. Celui de mon père, de notre famille. On le peignait sur les tentes, on le gravait sur les branches, toujours en vol, toujours feu. Calder sentait la tension dans son corps, les épaules tirées en arrière, la mâchoire serrée. Elle se préparait à quelque chose. Ils sont venus, les soldats, manteaux blancs. Au printemps dernier, continua-t-elle hésitante. Disent qu'on doit partir loin, endroit sec. Pas de nourriture, pas d'eau. Disent qu'on est dangereux. Elle s'arrêta. Le bâton trembla dans sa main. On dit non, on reste. On se bat. Sa voix s'amincit. Il brûle. Tue ma mère. Mes 2 frères. Brûle les anciens dans la tente. Calder serra lentement les poings, mâchoire crispée. Quelque chose d'ancien et de rageux remua en lui. Je cours, me cache, il me trouve. Battent, attachent, m'appellent voleuse, disent que j'ai pris un fusil. Pas vrai. Puis elle se tourna, le regardant dans les yeux pour la première fois. La fureur dans sa voix maintenant. Je n'ai pas volé. Je n'ai pas tué. Je n'ai rien fait de mal. Sa voix résonna dans l'air ouvert comme le tonnerre sur la terre sèche. Calder ne parla pas tout de suite. Puis sa voix vint, basse mais certaine. Je te crois. Elle se tourna vers la terre, lâcha le bâton. Ses mains tombèrent sur ses genoux. Puis ses épaules se mirent à trembler. D'abord sans bruit, juste des secousses silencieuses. Mais les sanglots vinrent, crus et sans filtre. Elle se recroquevilla, bras autour des genoux, cheveux tombant comme un rideau. La douleur était trop grande pour son corps et se déversait en vagues. Calder resta à côté, immobile. Il ne la toucha pas, ne tenta pas de consoler avec des mots vides. À la place, il posa sa main dans la poussière près de l'oiseau en feu, paume à plat, doigts écartés, sa peau contre la poussière qu'elle avait modelée de chagrin. Ce n'était pas un contact, c'était un témoignage. Elle le sentit. Finalement, sa respiration ralentit. Elle leva la tête, visage strié de terre et de larmes. Leurs yeux se rencontrèrent sans voile. « Tu peux m'appeler Léna » murmura-t-elle. Calder hocha légèrement la tête, voix comme du gravier et du vent, d'accord. Léna, alors. Ils restèrent assis en silence tandis que le soleil glissait derrière la crête, et le feu dans la poussière s'effaça dans l'ombre, mais ses cendres, comme la vérité, restèrent. Cette nuit-là, le vent sifflait bas à travers les chevrons, murmurant dans les murs fins comme un fantôme se rappelant son nom. Calder était assis près du feu, bottes ôtées, manches relevées, surveillant une marmite de haricots. Léna se tenait près de la fenêtre, bras croisés autour d'elle, regardant la nuit s'installer sur le désert. Le silence entre eux n'était plus un mur. Il était plus doux, comme un souffle partagé. Elle se tourna soudain. « Tu veux savoir la vérité ?» Calder leva les yeux, sa cuillère s'arrêtant. Il hocha la tête, veillant à ne pas la presser. Elle marcha lentement jusqu'à la table, s'assit en face. Sa voix était calme mais claire. Mon père était un petit chef. Notre bande petite, pacifique. On commerçait avec les colons, on apprenait même leurs dieux. On avait des règles, des limites. On voulait vivre. Calder écoutait, visage impassible mais concentré. Il y a un hiver complet, continua-t-elle. Une femme blanche trouvée morte près de notre terrain de chasse. Gorge tranchée. Son mari dit que c'est nous. Ses doigts se crispèrent sur le bord de la table. Mais non. Il l'a tué lui-même. Tout le monde savait, mais on nous a accusés. Ses yeux trouvèrent les siens. Les soldats sont venus, pas seulement eux. Des ranchers aussi. Des hommes de la ville avec fusil et peur. Ils disaient chercher justice.
Elle déglutit, la douleur montant. Ils ont brûlé notre camp, tiré sur mes frères pendant leur sommeil. Ma mère est morte en tenant les perles de prière que le prêtre lui avait données. Ils ont laissé mon père pendu au poteau du conseil. Calder baissa les yeux. Ils m'ont trouvé dans un arbre creux. Je me cachais. J'avais un couteau, mais ils l'ont pris. Disaient que je préparais une vengeance. Que j'étais dangereuse. Ils m'ont attaché, interrogé, battu. Puis ils m'ont emmené à cet arbre où tu m'as trouvé. Pendu comme appât. Pour qui? Demanda Calder, voix basse. Pour le reste d'entre nous, pour quiconque encore vivant et en colère. Elle le fixa, puis demanda doucement, pourquoi m'as-tu détaché? Il la regarda longuement, le feu crépitant entre eux. Parce qu'une fois. Son front se plissa. Ma famille, dit Calder, voix plate. Au printemps dernier, des raideurs ont attaqué notre ranch. Apache, disait-il, peut-être oui, peut-être non. J'étais à la chasse. Revenu aux cendres. Ma sœur avait 16 ans. Je l'entendais pleurer dans la grange, mais j'avais peur. Je n'y suis pas allé. J'ai attendu de l'aide. Elle est morte avant que quiconque arrive. Le silence ensuite était différent, pas vide, lourd. Tu m'as sauvé parce que tu ne pouvais pas la sauver. Murmura Lena. Il hocha la tête. Elle l'étudia. Si j'avais été blanche, aurais-tu quand même sorti le couteau? Calder se leva lentement, contourna la table jusqu'à être devant elle. Elle leva les yeux, cherchant son visage. Il tendit la main, prit doucement son menton. Ses doigts calleux, mais son toucher prudent. Je n'aime pas la peau, dit-il. J'aime ce qui respire dessous. Ses yeux s'embuèrent, mais pas de larmes. Elle prit sa main, pressa sa joue contre sa paume, et puis, comme par instinct, ils se penchèrent l'un vers l'autre. Le baiser fut calme, hésitant d'abord, puis plus profond, comme si tous deux retenaient leur souffle trop longtemps et se rappelaient enfin comment expirer. Ses mains tremblèrent sur sa poitrine. Ses bras encerclèrent son dos. Le feu crépita doucement derrière. Plus tard, ils se tinrent dans la petite cuisine, lumière de bougies vacillant sur les vieilles poutres. Leurs ombres bougeaient comme une sur le mur, une danse lente qu'aucun n'avait apprise mais qu'ils connaissaient. Dehors, le vent du désert se calma pour la première fois en jour. À l'intérieur, quelque chose commença à guérir. Le vent revint avec le matin, soufflant plus fort, portant l'odeur de sable et de fumée lointaine. Calder le sentit dans ses os, quelque chose changeant. Il avait assez vécu sous ce ciel pour reconnaître le poids avant une tempête, même si elle venait avec des bottes plutôt que des nuages. 3 jours depuis le baiser, depuis que les mots non dits avaient pris racine dans le silence. Lena bougeait plus librement autour du ranch. Elle aidait à nourrir les animaux, balayait le sol, rit même une fois doucement quand Calder maudit la mule obstinée. Mais la paix était fragile. Vers midi, une traînée de poussière monta de l'est. Calder près de la clôture, mâchoire serrée, fusil contre le porche. 3 cavaliers approchèrent, hommes locaux en manteau de toile et vieux chapeaux, fusils en bandoulière. Leur leader portait une étoile en étain qui semblait plus autoproclamée qu'officielle. Wyatt, appela l'homme en descendant. On dit que tu héberges quelqu'un qui n'a rien à faire ici. Calder garda la voix calme. Tu entends beaucoup de choses, Joe. Ça ne les rend pas vraies. Joe Prescott cracha dans la poussière. Une fille. Apache. Il y a une récompense. $500 et les remerciements de tout homme pieux à l'ouest du Pequot. Tu viens jusqu'ici pour une rumeur. Les yeux de Prescott se rétrécirent. On va vérifier à l'intérieur, au cas où. Calder descendit lentement du porche. Tu as un mandat. Prescott ricana. Tu crois que c'est un tribunal, Wyatt? Les 2 autres bougèrent en selle, mains près des armes. L'air était tendu. Je suis le seul à vivre ici, dit Calder, voix calme. Pas de filles, juste des fantômes et des chèvres. Prescott le fixa longuement, puis hocha la tête. Si tu mens, tu brûleras avec elle. Ils partirent sans vérifier, mais le message était clair, ils reviendraient avec plus d'hommes et moins de patience. Cette nuit-là, Calder s'assit près du feu derrière la grange, étoile cachée par de lourds nuages. Dans sa main, la pancarte grossière qu'il avait déterrée. Décolorée, mais lisible,
Toujours haineuse, l'homme blanc ne pardonne pas, il la fixa longtemps, doigt effleurant les lettres. Puis il se leva et la porta au foyer. Pas de cérémonie, pas de discours. Il la posa parmi le petit bois et gratta une allumette. Les flammes montèrent lentement, puis avalèrent les mots en orange et or. Le bois craqua et se recroquevilla comme si la haine résistait à mourir. Derrière lui, des pas Léna. Elle portait un vieux manteau à lui, trop grand. Manche roulée 2 fois. Elle s'arrêta à côté, yeux sur le feu, sans parler. Mais sa présence suffisait. Les flammes dansaient dans ses yeux, reflétant deuil et liberté. J'aurais dû la brûler plus tôt, dit Calder doucement. Elle ne répondit pas, mais se rapprocha, assez pour que son épaule touche la sienne. Elle serra le manteau, doigt noué dans le tissu. Merci, dit-elle doucement. Les mots simples, mais sacrés. Il la regarda, cœur lourd et vivant. Le feu baissa, braise rougeoyante. Au-dessus, le vent se tut, et pour la première fois depuis qu'il l'avait détaché, il n'y avait plus de pancarte, seulement chaleur, fumée et le poids de ce qu'ils avaient choisi à la place. Le matin suivant apporta le calme, épais et contre nature. Calder se leva tôt, empaqueta biscuits secs, viande séchée et gourde dans la sacoche. L'air autour du ranch était plus tendu, surveillé. Il avait vu de la fumée à l'horizon, trop régulière pour un feu de camp. Le bruit s'était répandu. Le temps manquait. Léna près de la clôture, cheveux tressés, enveloppés dans le même manteau. Visage calme, mais yeux pleins de questions. « Il faut partir », dit Calder, attachant la dernière sangle. « Ce soir. » Elle hocha la tête, sachant déjà. « Il y a des terres au sud », continua-t-il. « Au-delà de la frontière. On dit que des Apaches vivent encore libres dans les Sierra Madre. Loin des soldats, loin des pancartes. » Il s'arrêta. « On peut y arriver si on chevauche dur. » Léna s'approcha, assez pour qu'il voie le rouge sur ses joues. Elle prit sa main et la tint fermement. Il la regarda, voit à peine un murmure, « Tu viendras avec moi. » Elle pressa son front contre sa poitrine, son souffle chaud à travers sa chemise. Puis elle répondit, hésitante, lente et prudente, « Je veux vivre. Je veux vivre comme ta femme. » Calder ferma les yeux. Cette phrase pesait plus que 1000 promesses. Il embrassa le haut de sa tête, respira ses cheveux comme si c'était la dernière chose qui le retenait. Au coucher du soleil, ils étaient prêts. 2 chevaux scellés, le ranch abandonné. Pas de mots, pas de feu, pas d'adieu, juste une porte ouverte et un foyer devenu souvenir. Ils chevauchèrent à travers le désert sous les étoiles, la lune peignant les crêtes en argent. Léna penchait en avant sur sa monture, mouvement stable, exercé. Elle ne demanda pas ce qui les attendait. Elle suivait seulement. À 10 miles de la frontière, le terrain s'ouvrit en broussailles basses et falaises de pierre. Calder scrutait constamment l'horizon, chaque ombre une menace. Son ventre se noua. Puis le coup partit. Un craquement résonna. Calder tressaillit en selle, puis s'effondra de côté, glissant durement dans la poussière. Calder, hurla Léna, sautant de son cheval. Il serrait son flanc, le sang trempant déjà sa chemise. Continue, râla Théil. Non. Un autre coup siffla, frappant la roche derrière. De la crête, 2 silhouettes apparurent, fusil levé. Calder grogna, se relevant. Il faut bouger. Léna passa son bras sous son épaule, essayant de le soulever. Crois-moi, grogna Théil. Je ne te laisserai pas, par pure volonté. Ils titubèrent vers les rochers proches, balles coupant la nuit. Les bottes de Calder traînaient, mais il forçait chaque pas. Chaque souffle humide, vision floue. Ils atteignirent un passage étroit entre 2 falaises, un col caché. Léna le traîna à moitié, le porta à moitié à l'intérieur, le pressa contre la paroi, sa propre poitrine haletante. Les tirs s'estompèrent. Les cavaliers ne suivraient pas dans les rochers. Pas sans perdre de la vitesse, pas sans risque. Dans l'ombre du col, Calder s'effondra à genoux, s'engoutant sur la poussière. Il leva les yeux vers elle, douleur et émerveillement. « Tu as dit que tu voulais être ma femme. » Elle s'agenouilla, prit son visage. « Je le pensais. » Ses lèvres esquissèrent un sourire, même dans la douleur. « Alors on ferait mieux de traverser ce col. » Elle hocha la tête. Et pour la première fois depuis leur rencontre, Léna pria,
non aux dieux des colons, mais aux esprits du feu, du vent et de la survie, car l'amour ici était toujours un pari, et cette nuit il misait tout. Les rabats de la tente bruissaient doucement dans la brise de la rivière, la lune glissant à travers les coutures comme des fils d'argent. Dehors, les grillons chantaient bas, l'eau murmurait sur les pierres. À l'intérieur, Calder était allongé sur des couvertures pliées, respiration lente mais forte maintenant. La fièvre était passée. Le pire était derrière. Lena était assise à côté, bassine d'eau fraîche près d'elle, essuyant doucement son front. Il la regardait à travers des yeux mi-clos, les coins de sa bouche se relevant légèrement. « Tu es toujours aussi autoritaire avec tes patients, murmura-t-il. Elle haussa un sourcil mais sourit. Seulement se trop têtu pour mourir. Il rit, puis grimaça quand le rire tira sur les points de suture. Elle le fit taire doucement, posant une paume sur sa poitrine pour le calmer. Le silence s'approfondit, pas gênant, mais plein. Puis, tandis que le vent soupirait dehors, il parla. « Dis-moi quelque chose de vrai. Quel est ton vrai nom ?» Lena baissa les yeux, hésitante. Puis elle prit sa main et la guida sur sa poitrine, juste sur son cœur. « Ayana, dit-elle. Ça signifie rivière paisible. Mon père me l'a donné. » Calder ferma les yeux un instant, comme pour laisser le nom s'installer comme une prière. Quand il les rouvrit, il y avait de la chaleur derrière la fatigue. « Ayana, répéta-t-il, goûtant le mot. Tu es la seule paix que j'ai connue. » Elle ne pleura pas cette fois. Elle serra seulement sa main plus fort. Des mois passèrent. À l'extrémité sud du territoire, où la frontière se fondait en bosquets de mesquites et vents secs portant senteur de sauge, une petite lodge se dressait près d'un coude de rivière, faite de pin et de peau, solide mais humble, entourée de roseaux murmurants et fleurs sauvages. À l'ombre de son auvent, Ayana Salvatierra était assise en tailleur, cousant une petite chemise blanche. Son ventre s'était arrondi doucement, visible sous sa ceinture tissée. Elle fredonnait doucement, l'aiguille passant dans le coton doux, ses doigts sûrs et calmes. Au-delà du jardin, Calder entraînait un jeune Mustang, murmurant des ordres bas, patients et fermes. De temps en temps il jetait un regard vers la lodge, apercevant sa silhouette à travers le rideau léger, et chaque fois il souriait. Les murs intérieurs n'avaient ni trophée ni portrait, juste des bottes d'herbe, 2 livres et une couverture d'enfant en attente. Ayana y bougeait comme le souffle même du lieu, présente, ancrée, pleine de vie calme. Un soir, elle descendit à la rivière, le même chemin depuis des mois. Le courant coulait lent et sûr. Elle entra pieds nus dans les bas-fonds, laissa l'eau fraîche caresser sa peau, posa les mains sur son ventre. « Petit, murmura-t-elle. Ton père n'a pas seulement pardonné. Il a aimé, et il a tenu sa promesse à tous. » Derrière, des pas sur l'herbe. Calder vint à côté, leurs doigts s'entrelaçant sans un mot. Ensemble ils regardèrent la rivière couler sous le crépuscule, où les étoiles commençaient à apparaître. Personne n'aurait cru que 2 âmes traquées trouveraient cela. Mais dans un monde de cicatrices et d'orages, ils avaient créé un coin de terre calme où l'amour avait pris racine. Pas celui des livres d'histoire, mais celui qui endure. Et la rivière coulait, paisible, comme son nom, comme leur vie, comme quelque chose enfin vraiment chez soi. Si cette histoire a touché votre cœur, si elle vous a rappelé que même dans les déserts les plus rudes, l'amour peut fleurir comme l'eau d'une pierre, alors c'est l'endroit pour vous. Abonnez-vous à ma chaîne pour plus d'histoires d'amour interdit, de courage discret et d'amour qui défie le temps, le sang et les frontières. Des pistes poussiéreuses aux promesses murmurées, chaque histoire est faite pour rester avec vous longtemps après le dernier mot. Là où les balles ont manqué mais pas les cœurs.